No tervist, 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 tervist ja veel kord tervist. Tere tulemast ylyl episoodi. Long time no see, võiks öelda. Viimasest episoodist on möödas mingisugune 2 kuud kindlasti äkki juba. Väikene puhkus, paus on olnud, nii et jah. Siis on nagu teada, kes ei tea juhuslikult, kes ei ole streamis olta midagi, et väiksel puhkusel on oldud ja ei ole siin midagi juhtunud. Vot, et kus siis on video olnud, ütleme selle peale. Aga nüüd me oleme tagasi. Videod on valmis või tähendab, olete nüüd saatnud mingisuguse koguse videosi. Vaatame siis, kas suutsite midagi, midagi head mulle siia ette tuua, valmistuda, valmis panna, saata, mis iganes. Ja täpselt nii ongi. Nii et vaatame siis. Ega siin mulle midagi muud teada jälegi, kui et vajame midagi käima. Tõmbame poker face ette. Nii. Ja anname minna. Nähtud. Okay. Praegu slippab mootorrata seesk. Of vodka. Okay. See oli two shots, jah. Oli. Oho. If I could take you up in paradise up above, if you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream. Sweetheart, hello, hello again. So boom and open, we'll meet again, boom. They don't need ding, nang, the lang, the lang. Mida värki vend, see tõb ka nunga lihtsalt, niimoodi vä? Niimoodi vä? Ja nüüd see saab autoga juba vä? Kas see on miim, jah? Mida värki, nüüd see golfi autoga lihtsalt, jah. Golf? Jah, golfi auto. Ja nüüd paneb McLareniga panevad kahekesi. Oh my god, do you see me rolling? Pan BR ka nüüd, eh? Mida värki lihtsalt. Ja tuleb peale, et ei see me spinning. Rolling. Tegelikult see on rollimine, see on spinnimine. Tahaks ka niimoodi. See tundub siuke nagu life goal. Alexa, what is that song by Jay-Z and Kanye West where they sing about the people in Paris? That was a creamy one. What the fuck? Mis sa siis see oli? And finally tonight researchers in Scotland believe seals can accurately sin üritatakse mingi trikki teha. See on ainuke video, mis mind naerma näeb. Ja nüüd mõeldakse, et nagu et saadetakse uuesti, et siis äkki suudetakse mind. Yes, sir.
on need green screen in it. No, on need kullad. If you'd done your job, known your place, we'd all be fine right now. And watches the ships that go sailing. You are done. Somewhere. Fire. Oh no. She's there watching for me. What? If I could fly like birds on high, you up like I know you will, and wind up in a barrel somewhere. Nii, nüüd on mingisugused Instagrammi. Siin pole häält. Jesus, mis asi see peaks olema nagu? Okay. That dude was angry. Wow, okay. Xbox might be putting ads on Game Pass. Oh no. Knuspriger Bacon, 100% Rindfleisch aus Deutschland, Hofmilchkäse, Brioche-Style-Bun, knackiger Lo- Evil. See on evil lihtsalt. Evil. Ei taha värki näe. Evil näe. Okei. Okay. Nii. Ossa! Ai, niimoodi üppes see lihtsalt. Tead, fun fact. Lihtsalt, ei ole üldse seotud selle videoga, vaid seotud. Olen ise, mitte nagu ma olen autos olnud, mis on niimoodi ring tee nagu... Noh, see on nüüd selline ringtee, aga vaata, Eestis on sellised ringteed ka, mis on sellised nagu, noh, neil on seal ring, aga sa otseselt tegelikult saad sealt üle sõita, vaata, mis iganes. See on ka niimoodi ükskord juhtunud, et sõitsib lihtsalt, noh, autojuht ei teadnud, et seal on ringtee. Ja siis ta pani rahulikult lihtsalt kõmmi, siis oli ka lihtsalt täiega lihtsalt saa oodi. Nii et, jah. Olen kogenud peaaegu sellest taolist. Voda, pažalost, ne zabudite. Vod, voda! Okei. Okei. Aga see ongi kõik. Niimoodi see läbi saigi lihtsalt. Päris kiire. Järjekordselt lihtsalt nagu. Mitte midagi. No tähendab, siin oli tegelikult midagi head. Siin oli mõni päris selline, noh, kes nägi, eks ju, natuke tõmbas muigele, mis võiks öelda. Aga noh, ei olnud need, mida siis võib-olla me uutasime. Või mis, ma arvan. Nii et, mis ma saan teile öelda, on järjekordselt see, et tehke paremini. Ma ootan teist paremat. Ja seda naeru kilksatust ei tulnud. Väiksed muiged tunid, aga noh, need ei ole need, mida me otsime. Me otsime naerusid, päris legit naeru.
Nii et ma ei oskagi midagi muud öelda, kui et tead, hakkab paremaks minema. Ehk siis asi hakkab arenema, asi läheb vist paremaks, nii et jätkake samas vaimus. Jätkake samas vaimus. Või noh, kas nüüd samas vaimus tegelikult, aga jätkake samas tempos. Ja küll tuleb see naer ka siit veel kord. Kunagi äkki. Kui hästi läheb, ma loodan vähemalt. Looda tahaks, et ise ka, et oleks nii, et jah. Aga, jah, see oleks korras on kõik. Selline see meie esimene episood, mitte esimene, aga episood peale puhkust on olnud. Ja mis ma oskan öelda, teeks järgmise episood, äkki mingisuguse special episoodi ka. Mõtlesin, et võibolla teeks TikTok special episoodi, kus ainult TikTok võib saata. Ehk siis järgmine episood, ainult TikTokid. Mitte midagi muud ei taha. Ainult TikTokid. Nii et vaatame, kas äkki TikTokid on need, mis suudavad mind naerma ajada. Nii et TikTok special episood järgmine. Andke tuld, nagu ikka, 5 videot ühe inimese kohta maksimum. Ja mis see siis oli, maksimum kuni 2 minutit pikkus on video pikkus, siis võib olla ühe video pikkus. Ja täpselt nii ongi vist kõik. Nii et saatke teile, kes ei tea, kuhu saata, Discordi, joini Discordi, Discordi special kanal, videod, ylyl leiate sealt ülesse. Saadate sinna oma 5 videot ära ja oletegi oma videot ära saatnud. Ja loodate, et suudate mind naerma jääda. No aga nii ongi. No aga selge piid, aitäh, tulite, aitäh, et vaatasite. Loodan, et meeldis. Ja näeme siis juba järgmises videos, järgmises episoodis. Nii et pane like, kui ei ole veel pand nagu, mis värk on nagu, ja subscribe samamoodi nagu, mida me ootame, kui ei ole subscribinud. Mis asja, nagu, vabandust nagu, ma võin oodata natukene, äkki panete, vaata, sinna on oodata, et ootame natuke. Aitab küll, nii, sellest piisab, või kui ei piisand, siis saab hiljem ka, eks ju midagi. Ja davai, aitäh vaatasite, ja peatse kohtumiseni. Bye.